Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Nia Cole nisqata. Pay takiwasun qonqallayña nispa. Chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqesqa Franco Melgar nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis kunallanraj uyarisaj kay takiy runata mana ni jayk'aj uyarerqanichu. Ichapis qankuna uyarerqankichisña. Chayman jina tukuy yachasqaykichista qhelqerimuychis chaskispi, churana chaskisman churarimuychis. Imapaj? Pichus tinkonqa kay videowan chay chaskistaqa ñawrenqa, chayman jinataj astawan mask'arenqa takiyninta kay takiy runajpata. Chantapis noqa niyman qankunata qhepakunaykichista k'askarimuychis kay canalman, imarayku qhawarikusun, chayman jina kay canalpis wiñanqa. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Ah, qonqasani. Kay p'unchaykunaspi ma wicharichimorqanichu videosta. Imarayku? Kunan kay Lanzarote llajtamanta watejman kutipusani kay Madrid llajtaman, watejman astakusani. Imarayku? Llank'ay jina, kunan kaypi, kunan waj suyupi o waj llajtapi. Chayman jina noqa astakuni llank'anaypaj. Chayraykus ma wicharichimusharqanichu, kunan watejmanta uchkitaman uchka wicharichimusaj videosta. Kunan arí, recién rimaris kastilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Nia Cole. Ella nos va a interpretar la canción Olvídalo, en quechua, Qonqallayña. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Franco Melgar. No sé de qué se trata la canción porque es la primera vez que voy a escuchar a esta artista. Si ustedes ya la conocen, me gustaría que comenten en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo pues tenga buena información y así busque más canciones de esta artista para que la sigan apoyando, ¿no? También comentarles que estas semanas no he estado subiendo vídeos porque el motivo es, otra vez me traslado de Lanzarote a Madrid porque por motivos de trabajo. Donde hay trabajo uno tiene que ir. Y por eso yo no tengo un estudio estable donde pueda estar instalado micrófonos o cámaras, no. Yo sí estos vídeos hago con un simple ordenador o una simple tablet, donde esté. Por eso no hay un lugar como a la mayoría les gustaría, con lucecitas, con mucho brilli brilli. A mí no me gusta tanto, por eso es algo natural el canal. Todo es natural, nada es artificial en este canal, salvo que se use alguna aplicación para grabar y eso, pero nada más. Espero que lo entiendan, pues vamos a seguir escuchando, reaccionando, porque ustedes también reaccionan junto conmigo a los artistas, ¿no? Es por ese motivo, así es que no se preocupen, vamos a seguir trabajando, viendo los artistas, sus vídeos así, y vamos a seguir creciendo poco a poco, orgánicamente, como está creciendo este canal. ¿Qué más? Yo creo que nada más. Así que no se olviden de comentar a aquella gente que ya conoce a este artista. Es muy importante eso. Sin más que decir, como siempre, lo que yo piense, sienta, pues comento. Ustedes también, ¿no? Ustedes reaccionan igual que yo, no se olviden eso, porque ustedes también al escuchar piensan o qué es lo que les transmite, la melodía, el ritmo, lo que interpreta, todo eso, pues también ustedes tienen que opinar y no quedarse así. De esa forma interactuamos con los mensajes, ¿no? Bueno, escuchemos a ver de qué se trata. Bueno, ruleta, ¿eh? En un parque de diversiones. Olvídalo, qonqallayña, ¿eh? Eso es lo que quiere decir. Nia Cole. Olvídalo, siento tanto amor. Olvídalo, quemo esta canción. De tanto bailar, ya nada es normal. Me rompe el corazón quererte de verdad. De tanto bailar, ya puedo cambiar. El frío que dejaste, deja de soltarme. Olvídalo, siento tanto amor. ¿Ustedes qué piensan? Olvídalo. Ah, yo no sé qué pensar ya del amor, pero como siempre, escuchando las canciones, uno piensa de diferente manera. Pero aquí dice, olvídalo, que le duele tanto amar. ¿Será que duele? ¿Ustedes qué opinan? Sí, duele amar. Aunque les corresponda a la persona, duele, porque la intensidad del amor de cada persona es diferente. Y el recibir ese amor también es diferente, porque la otra persona quizás no da esa misma intensidad. Oh, por eso digo yo, olvídalo o no lo olvidan. ¿Duele o no duele? No lo sé, vamos a seguir escuchando y como siempre yo les pido que vayan viendo los vídeos de principio a fin y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqta masis imata ninkichis kay takiymanta. Qonqallayña nin. Kay munakuy ancha nanayniyuq nin. Kanmanchu hina munakuy, khuyakuy hina tiyan. Khuyakunki chayqa chay chhika munakuspaqa nanasunki sunquyki. Imarayku? Ichapis chay warmita qharita munakunki chayqa ma kikintachu munasunki. Qantaq munankiman kikin munakusunanta. Chayraykus nanan. Chantapis nin mana noqa t'ukurini mana hina munay kananpaqqa khuyakuy kananpaqqa imata ruwasunman. Tapukunkichischu qankuna chayta? Manachu. Ay, noqa niykichisman tapukuychis. Chantapis uyarinallaraq chayman hina astawan t'ukusqay nisqaykichis. Hina qankunata mañaykichisman kay canal chay chhika videos karisan qankunapaq qhawarikunnaykichispaq uyarikunaykichis chayman hina mañamuychis takiy runasta astawan qhawarikunapaq. Kunan qhawarinallapuni. Olvídalo, quemo esta canción. De tanto bailar, te hice la paz, curtida me dejaste, puedo desangrar. De tanto bailar, me quiero descifrar, todo empieza a conectarse, vuelvo a deshogarme. Oh, el ritmo me gusta mucho. Me hace recuerdo a los videoclips de los años 60 por el Solo parque. así nos olvidamos cuánto daño hubo aquí. Soltaríamos el mundo entero. Mira, estoy aquí. Oh. A mi modo de ver es como cuando dice de tanto bailar, es como decir de tanto amar. Lo asemeja como el baile, de tanto amar. Si se hacen daño, ahí es cuando hay el olvido, el tratar de olvidar. En este mundo, para mí, escuchando esta canción, sería el amor como un baile de dos personas, al mismo ritmo, en la misma sintonía, una vida llevadera, ¿m? Lleno de amor, comprensión, comunicación, respeto, que es lo fundamental. Se bailaría bien el amor. Pero a veces, de tanto, tanto amar, uno se desgasta, porque no es correspondido ni tampoco baila la misma melodía o el mismo ritmo, no lleva el mismo ritmo la pareja quizás. Por eso se hacen tanto daño. Pero yo digo, no se queden en esa relación si ya duele tanto. Si hace daño, no se queden, porque no merece la pena vivir así. Quizás tienen hijos, dicen por nuestros hijos, mas lo contrario, por sus hijos tienen que separarse. Tratar de hacer entender que sus padres ya no se quieren como pareja, sí, como amigos, como padres, seguirán siendo sus padres, todo lo que sea. Pero ese es otro tema, pero que conlleva con esta, que es el amor de pareja. ¿Por qué les digo que se separen? Porque ya no hay nada que los una, solamente recuerdos, vivencias que se quedan en el pasado y eso duele también. No sé si se trata de eso la canción, pero yo ya, como siempre, les doy mi opinión y ustedes también pueden opinar. Y así también vean los vídeos de principio a fin, como siempre les repito siempre, porque de esa forma los views que ustedes hacen, hace también que el algoritmo, más sus comentarios, más sus me gustas, todo eso me ayuda a mí. Ahora, si ustedes quieren seguir apoyando más, pues ahí les dejo también el link de PayPal para que hagan sus donaciones, lo que ustedes quieran. No están obligados. Aquí no está nada obligado, lo único es si ustedes quieren, eso sí, siempre. Qankuna llaqtamasis, imata ninkichis kay takiymanta? Nin, maypichus ch'ampa tiyan, nanay tiyan, chaypi qonqanchis, nin, atinchisman qonqayta. Chanta pay kay nin, chay chhika tususpa noqa, chayta t'ukurini, ichapis niy munan chay chhikata khuyakuspa, munakuspa kay runata nanachiwan sonqoyta ninman, Chayraykus qonqallaymanña nin, Noqa nini, ichapis kay kawsaypi khuyakuyqa kanman tusuy hina, maypichus iskay tusunman uj hina, uj runalla hina. Chayman hina kanman munakuy, khuyakuy, yupaychakuy, unanchakuy, tukuy ima kanman, iskay runa kawsakuspa sumaqta. Mana chay kaqtinrí, nanayllapuni. Chayraykus ichapis nin qonqallaymanña nispa kay takiypi. Imarayku? Mana kawsay sumaqchu. Chantapis wawas kaqtin ichapis ninkichis wawasniyrayku kay runawan kallasaqpuni nispa. Mana wawasniykirayku t'akanaqakunayki tiyan. Imarayku wawasniykichisqa qhawasan imatachus ruwasqankichis kikillanta pay wiñaspa kikinta ruwanqanku. Man chayta munankichischu, chayraykus mana ruwaychischu chayta. T'akanaqakuychis mas sumaq kawsay kaqtin, mana sumaq khuyaq kaqtin, t'akanaqakuychis. Chantapis noqa niyman, qankuna imatachus t'ukunkichistaqa, chayta nimuychis, noqa t'ukusqay nimuykichisña. Chantapis ima niyman? Sonqoy nanawan noqata chay hina sipas, waynas, kay hina millay kawsaypi kawsanku kay khuyakuywan. Chantapis qankuna mañariykichisman qhawarinaykichista kay videos qallarikusqanman hasta tukukunan, qankuna yachankichis imarayku. Kay qhawarinkichis chayqa kay YouTube yupan. Chantapis munani nispa qonkichis chayqa chaytapis qhawan. Qhelqemunkichis chaytapi, chayman hina payqa kay canal tukuy laduman apachisqa qhawanankupaq nispa. Chaywan qankuna yanapawankichis. Astawan yanapaway munankichis chayqa k'aytuta hina PayPalman saqachisqani. Munasqaykichis qankuna churarimuychis, mana noqa mañasaykichis churamuychis, churamuychis, mana, mana, mana. Ni hayk'aq. Qankuna munasqayki. Ma atinkichis chayqa, mana. Qhawarikullaychis, ya? Kunan uyarinallapuni ya, escuchemos. Buena, buen día. Supongo que vais saliendo de la casa. Te estamos esperando con todos los chiquillos, con todas las chiquillas. Hoy día vamos a romper. La noche está exquisita, así que vente, llégale al toque. Dale. Claro la canción, ¿eh? ¿Por qué me insisto más? No puedo escapar. Dime cómo dañarme. Ay, es como una cadena, un círculo, ¿no? Quiere sanarse, pero va. Olvídalo, siento tanto amor. Olvídalo que no es casual. Digo, es un círculo, ¿por qué? Porque no sé si se dan cuenta. Generación tras generación hacemos lo mismo cuando nos hieren en el amor. Vamos a hacer esto, vamos a hacer esto, y en eso conocemos a alguien, ni siquiera hemos sanado el corazón bien, y ya estamos empezando otra relación que quizás con una persona que está sana del corazón, que quiere empezar a amar de nuevo, esa persona se hiere, y así una cadena que quizás debemos romper esa cadena. No estoy diciendo que no se puedan, no. Estoy diciendo simplemente actuar de diferente manera. Tratar de pensar, tratar de hacer otras cosas que no sean lo mismo de siempre para olvidar a una persona. Porque parece que es una cadena que no lo hemos podido entender, o es que no sé si está en nuestros genes ser así, no lo sé. Pero algo se tiene que hacer. ¿No? Ustedes se ponen a pensar qué podemos hacer o qué es lo que podemos enseñar a nuestros hijos para que no sufran tanto. Yo no estoy diciendo que no amen, más lo contrario, amen, que es lo bonito. Duele, sí, pero amen. Lo que estoy diciendo es que no repitan esa cadena de terminar, ir a bailar, llorar, conocer a alguien, o si no, simplemente vayan y digan, mira, no estoy para empezar con nada, ningún tipo de relación porque estoy mal del corazón, quiero sanarme quizás más adelante. Ser sinceros a lo mejor sería la solución, no lo sé. ¿Ustedes qué opinan? También, ¿qué más que? Ah, también pedirles que me digan desde qué parte de este mundo me están viendo y pidan sus artistas de sus países para conocer, para reaccionarles. Eso sí, muy importante, no me pidan a artistas que ya son internacionalmente conocidos, porque no hace mucho me han bloqueado la reacción de Maná, de Santana y de artistas que, uf, a mí me llega al corazón sus canciones porque son canciones icónicas, pero en este canal podemos seguir apoyando a nuevos artistas. Nuevos artistas o artistas que están a mitad de su carrera para que sigan su carrera y sean grandes, ¿no? Eso es importante, al menos en nuestros países. Nosotros tenemos que apoyar en Sudamérica a nuestros artistas, porque nosotros, no sé por qué digo, nosotros, porque yo siempre he apoyado, pero me incluyo ahí. Cuando nuestros artistas están empezando, nadie le apoya. Para cuando ellos van al exterior y se hacen grandes y vuelven, recién nos estamos peleando que es de aquí, que es de allá. Eso no debería ser así. Debería ser todo lo contrario, que apoyar ya que salgan grandes para que sean más grandes en los países extranjeros, ¿no? Esa es mi opinión, pero ustedes también pueden opinar. Qankuna llaqtamas uyarisawankichis. Noqa nini, imapi pantasanchis kay hina, khuyay ancha nanayniyuq kananpaq. Ichapis mana wajina ruwanchischu kay maypichus t'akanaqakunchis, uj runamanta, uj warmimanta, uj qharimanta, uj warmimanta niman. Noqanchis imata ruwanchis, machamunchis, chayman hina chayma, aqhawasipi riqsinchis uj warmita, uj qhari, chaywan ataqman qallarinchis, niraq sunqunchis t'iryakusaqtin, chayman hina ichapis chay warmi sumaq khuyakuywan hamun, noqanchista mana, chayman hina watiman nanachinchis waj sunquta hina, Muyun. Chaytaqa manaña kananchu tiyan. Ichapis noqanchis Watejmanta sumaj t'ukurispa niyman, arí, risunman machakojpis ima rejsinsun uj warmita chayqa sut'illan nipusunman, mana noqa munanirajchu qallariy kay khuyakuywan, imarayku sonqoy nanasqa, sanoyakuchunraj watejmanta chay qallarisun khuyakuywan nispa. Ichapis chay kanman kay ch'ampa wañuchinapaj. Qankuna ima ninkichis? Chayta noqa t'ukurini, ichapis qankuna waj jina t'ukurunkichis. Chayta nirimuychis á. Chantapis nini kay maymantachus qankuna qhawarimushawankichis, ima llajtamantachus, chay sutin nimuychis, chantapis takiy runas yanapana, chaypichus qallarishanku chayta, imarayku kay jatun runas rejsisqa kay jallp'a pachapeqa chaykunaqa jark'arikamunku wicharichinayta kay videosninta. Qaninpa qhawarqani kay Maná, Santana chaykunasta, mana munankuchu wicharichimunayta. Noqanchis yanapananchis tiyanpichus qallarishan chaykunasta. Imarayku paykuna jatuchisña, chayraykus. Kunan tukuchina qhawariyta. Bueno, ahí terminó la canción Olvídalo con Gallayña. Espero que ustedes opinen también lo que piensan, lo que han pensado en el momento desde que han empezado a escuchar esta canción. No después, porque si después nos ponemos a pensar, pensamos de diferente manera, sino en ese momento, ¿vale? ¿Y qué más? Pues yo creo que nada más, mandarles saludos a todos ustedes que me están viendo, a todos los que forman parte de este canal, y no se olviden de dar me gusta, compartan, comenten y suscríbanse. De la misma forma les pido que vayan al canal de la artista, hagan lo mismo que les estoy pidiendo yo para seguir apoyando a los artistas. Y de esa forma, pues cada día vamos a seguir viendo más vídeos, quizás no continuos en este mes, porque ya les he dicho, me estoy trasladando, tengo que hacer muchos, muchos cambios y ya después se normalizará poquito a poco. En mi vida, desde el año 2023, ha habido muchos cambios, no tan buenos, muy buenos, se puede decir en algunas cosas, pero hay que seguir adelante. Y nos vemos en el próximo vídeo, gente. Qankuna uyarishawankichis llaqtamasis kay noqa mañamuykichis chaskikamunaykichista, munani nispa qomunaykichista, qhelqakamuychis, apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis. Chayman hina kikillantataq mañaykichisman ruwanaykichis kay Nia Cole canalninman riychis, chaypi kikillantataq ruwamuychis. Chayman hinataq yanapasun, qankuna yanapawankichis. Chantapis noqa nini apachiy munani uj hatun napaykunata pichus qhawamushawanku, pichus qhipakunku kay canal tukuypaq. Chantapis kunan wataman qallarisun qhawariy videos ichapis mana sapa p'unchaychu hasta kunaykama waj wasiman tukuchisaj chaypi chayman ichapis astawan sumaqman risaj imarayku kay wata 2023 piqa mana sumaq karqachu qankuna yachankichis. Chayman hina ñawpaqman wataman purinay tiyan kallpawan qankuna yanapawankichis kay canalwan chaymanqa astawan kusisqas qhawarikusun videostapis. Kunan kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pachi.